O Tuhan, Dibata, i bas Jesus Kristus, si dem alu keleng ate, isehken kami bujur man baNdu, i ja Kam enggo mereken diriNdu, janah ngenanami kiniseran, lako nebusi dosa-dosa kami. Janah seh paksa enda, iberekenNdu denga kesempaten man kami, guna banci ndengkehken kataNdu. E maka ipindo kami Kesah Si Badia, guna ngajari ras mimpin kami, gelah ngasup megikenca alu tutus. I bas Jesus Kristus ipindo kami enda kerina. Amin. Bapa nande turang senina, kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, renungenta i bas Minggu Pasion si pemena enda ibuat i bas Perjanjian si Mbaru, i bas kitab 2 Korinti 4. 2 Korinti 4 ayat 3 seh 6. Mari sinin Pustaka Si Badianta, 2 Korinti 4 ayat 3 seh 6, kuoge secara tunggal, bagenda nina Kata Dibata. Janah adi kin Berita Si Meriah si iberitaken kami e tertutup denga man kalak, e tertutup man kalak si perlawesna kempak kebenen nge ngenca. Kalak e kalak si la tek, si ukurna enggo ipepentang dibata palsu jaman enda. La ipelepasna kalak e ngidah terang si nalsal erpagi-pagi, si sangana mbicar man bana. Terang e, e me Berita Si Meriah si ncidahken kemulian Kristus, si segambar ras Dibata. Labo kerna diri kami si iberitaken kami, tapi kerna Jesus Kristus selaku Tuhan, janah kami enda budakNdu erkiteken Jesus. Dibata kap si ngataken, "Ersinalsallah terang i bas gelap nari." Ia me pe Dibata si erbahanca terang e ersinalsal i bas pusuhta, gelah jelas man banta pemeteh kerna kemulian Dibata si teridah i bas ayo Kristus. Mejuah-juah man banta bapa nande turang senina. Ya, aku pertama denga baba Kata Dibata i jenda. Aku pertua Aslinawati Guru-guru Singa, tapi gia Guru-guru Singa ula kam mbiar, Singana nge ikut Tuhan Yesus. Tading guru nama bage. Dari kami melayani di GBKP Setiabudi Medan. Bage empat lebih perkenalanta. Bapa nande turang senina, i bas minggu enda temata e me kap terang ersinalsal i bas kegelapen. Em temata. I bas Minggu Pasion si pemena enda, kita iingetken kerna kiniseran si nialami Tuhan Yesus. Kiniseran kai si ialami Tuhan Yesus? Ia itulak, Ia isalibken, Ia ihina, isiksa seh mate, guna ise e kerina? E kerina ibahan Tuhan Yesus gunanta, gunaku ras guna tempandu kerina. Kiniseran si ialami Tuhan Yesus e pe ialami para rasul. Surat 2 Korintus enda isuratken Rasul Paulus man jemaat Korinti, nuriken kerna kiniseranna sebagai rasul i bas meritaken Berita Si Meriah. Bapa nari turang senina, ope langa Tuhan Yesus isalibken, ikatakenna i bas Pustaka Si Badia, "Adi banci Bapa, ilewatkenNdu min calung kiniseran enda i bas aku nari." Dirina sebagai manusia, ngadapi kiniseran e la ia ngasup. Tapi erkiteken ketaatenna man Dibata Bapa si enggo nuruh ia ku doni enda, arah kematenna me manusia ndatken keselamaten. Arah kiniseran Jesus nge maka manusia ndatken kebebasen i bas kuasa dosa, i bas kematen nari. E maka nina Tuhan Yesus, "Guna si e Aku reh, gelah Dibata Bapa ipermuliaken." E maka Tuhan Yesus reh ku doni enda guna ngenanami kiniseran. Kai nina Tuhan Yesus selaku pengikut Kristus? Kai nina? "Ise atena jadi persuruhenKu, ikutkenna Aku, gelah persuruhenKu e pe tetap ras Aku." E maka i bas ngikutken Kristus Jesus, kita banci mengalami kiniseran. Tapi kai nina Tuhan Yesus? I bas kita ngenanami kiniseran e, kai janji Tuhan Yesus ope langa Ia nangkih ku surga? "Aku nemani kam seh ku kedemen jaman." E maka kerina pengikut Kristus, kerina pelayan-pelayan si erdahin i bas ladang Tuhan, Tuhan Yesus nemani seh ku akhir jaman, seh pagi Yesus reh si pedua kaliken. I bas bahan khotbahta ndai, nuriken kerna Rasul Paulus, nuriken kerna dirina, uga ia melayani Tuhan Yesus, mpeseh Berita Si Mehuli, Berita Si Meriah. Si idah i je icidahken Rasul Paulus bahwa dirina i bas mpeseh Berita Si Mehuli e erpalasken perkuah ate Dibata. Ya, kita sebagai serayan Tuhan lalap e, erpalasken kai nge kita melayani jemaat? Kami baik sebagai ketua dewan. Kai nge palas kami melayani Tuhan ras melayani jemaat? Adi Rasul Paulus ndai nina, "Aku melayani jemaat e erpalasken keleng ate Dibata." Keleng ate Dibata si mbelin si kuasai diri Paulus, aminna pe ngenanami kiniseran i bas meritaken Berita Si Meriah. Ia itolak sebagai kerasulenna, itolak erkiteken ia jadi rasul ence Tuhan Yesus mate. La ia sebagai rasul sewaktu Tuhan Yesus nggeluh denga i doni enda, tapi ia jadi rasul ence Tuhan Yesus mate i bas perdalanenna ku Damsyik, jumpa ia ras Tuhan Yesus i bas perdalanen. Jadi kerasulenna ipertanyaken. Janah pe ia sebagai rasul ngataken bahwa aturen-aturen Taurat igenepi i bas Tuhan Yesus. E maka lanai bo perlu isunat. Tapi lit penolaken-penolaken i bas jemaat Jahudi erkiteken kalak Kristen si enggo, kalak Jahudi si enggo masuk Kristen ipertahankenna denga atena tradisi-tradisi Taurat, salah sadana e me sunat. Enda me menjadi tantangen man Rasul Paulus. Tapi ia la erleja-leja nuriken kebenaren. Janah i bas pelayanenna pe ia dalanken pelayanen nulak kerna perbahanen-perbahanen si erbuni-buni. La ia nggit nipu. Janah i bas pelayanenna pe la ia nggit memutarkan balik kata Dibata. Ya. Kai si enggo itamaken Tuhan i bas pusuhna arah Kesah Si Badia, e me iberekenna man jemaat. Adi sieteh bahwa pendahin i kegelapen, mete mata ndai nina terang erjenal sal i bas kegelapen nari. Adi kegelapen e me tandu usur nge iputar balikkenna fakta ras kebenaran. Salah sada contoh lebe i bas Uga Iblis merayu Hawa, nina, "Panlah buah ku batang kayu e." Kai nina jawab Hawa, "Adi kupan kari kami mate." Tapi kai nina Iblis, iputar balikenna kata Dibata, "Lang, adi panndu kari buah batang kayu e, labo kam mate. Tapi kam bali seri ras Dibata." E pendahin kegelapen. E pendahin kuasa kegelapen, mputar balikken fakta ras kata Dibata, mputar balikken kebenaran. Bapa nande turang senina kekelengen Tuhan Yesus Kristus. Sebagai serayan-serayan Tuhan, sebagai pengikut-pengikut Kristus, marilah kita tetap rusur belajar kerna kebenaran si tuhu-tuhu. Ula kita nggit ijola-joleken angin-angin pengajaren si mbabai kita lanai nggeluh i bas kebenaran Dibata. Pustaka Si Badia enda menjadi tolak ukurta i bas kekristenenta. Aminna kai pe lit ajaren-ajaren si idah kita, tapi ngenlah Pustaka Si Badia jadi ukuren kebenaran si tuhu. Bapa nande turang senina, i bas tantangen perdalanen pelayanen Rasul Paulus enda, nina ndai, adi berita si iberitaken kami e tertutup, e me tertutup man kalak si lawesna ku kebenen. Ya. Kai kin ertina kebenen e? Kebenen e engkapken hukumen, kuasa dosa, kematen, e perlawesna kebenen. Ya. E maka Rasul Paulus nina, "Labo diri kami si iberitaken kami, tapi si iberitaken kami, e me kapken Kristus, si segambar ras Dibata. Si iberitaken kami e me kapken Jesus Kristus selaku Tuhan. Si iberitaken kami e me kapken Jesus, si erbahanca terang isengalsal i bas pusuhta." Ya, jadi pelayanen Rasul Paulus enda labo nuriken kerna dirina, tapi nuriken kerna Tuhan Yesus. Bapa nande turang senina, adi temanta ndai nina terang ersinalsal i bas kegelapen. Kai kin terang e? Ya, adi i bas realita kegeluhenta setep-tep wari, adi i bas terang me sikap nge siakap kerina, bapa nande. Adi i bas terang me jora nge kerina ukurta. Adi i bas sada ruangen, terang ruangen e tandu perdalan pe sikap, kai pe pendahinta ertorosen, la kita banci je ngelakoken, la banci kita terganggu i bas dahin-dahinta, mehuli kerna perdalanen kai si ilakoken kita. E adi bas terang. Tapi adina misalna masuk ka kita ku bas sada ruangen si gelap, e me susah nge siakap je. Kai banci silakoken i bas gelap? Erdalan pe kita banci siantuken, pe banci. Adi erdalan kita bas gelap, bas sada ruangen, lo sieteh si tendeng kari nahe kalak. Semasa maka suin ia, me bage. Adi kegelapen. Lit kesusahen adi bas kegelapen. Tapi kadang-kadang bapa nande, lit ka manusia si enggo terbiasa ia bas kegelapen, gelap e pe terang kapna. Enggo biasa. Enggo biasa, e maka bas gelap e pe terang kap idahna. Enggo ngasup ia. Bage ia. E kerna kebiasaan. Tapi beda situasi terang ras gelap. Ise kin terang e? Adi i bas invokasio ndai iogeken pertuanta, terang e ersinalsal i bas gelap nari, janah la tertaluken gelap e terang ndai. Ise kin maksud invokasio enda i bas Johanes 1 ayat 5? labo lit seh ku Bapa adi la arah Aku. I bas permulaan penciptaan, adi si nin i bas kitab Kejadin, Dibata menciptaken si nasa lit kai nina, "Jadilah terang." Maka ipisahken Dibata terang ras gelap. Jadi awal penciptaan doni enda, si nasa lit enda, Tuhan enggo memisahken pengertin antara terang ras gelap. Ya. Lit pemisahen, lit situasi si berbeda antara terang ras gelap. Jesus Kristus terang. Engkai maka ikataken Jesus Kristus e terang? Kai nina natangna man banta bapa nande, enggo kin sigejapken terang Kristus e erguna man banta ntah lang? Terang si kuga kin si enggo ibereken Jesus Kristus man banta. Maka tetap denga kita setia seh paksa enda, rajin kita ku gereja, rajin kita ku perpulungen jabu-jabu, rajin kita ngikuti kegiatan-kegiatan gereja, rajin kita pelayanan ku rumah sakit, ku penjara. Me sigejapken nge terang e, bapa nande, maka siayati lalap. Aminna pe kadang-kadang i bas kita ndahiken dahin gereja e harus kita berkorban, nadingken keluarga, berkorban materi, berkorban perasaan, kadang-kadang i bas ndalanken si mehuli e pe salah, misalna. Bali ras Tuhan Yesus. Tapi engkai maka rusur-rusur megegeh denga kita, setia kita ku gereja, setia kita ku pelayanan, setia kita ngikutken Tuhan? Berarti me igejapkenndu nge kerina terang e, bapa nande turang. Terang kai si enggo igejapkenndu? Adi nina ndai i bas ogenta, iakapken Jesus Dibata si erbansa ersinalsal i bas pusuhta. Gejapken i bas pusuhta sekali-sekali. Sungkun pusuhta e. Terang kai enggo sigejapken, o pusuhku, si rehna i bas Dibata nari? Ya. Apakah terang Kristus e enggo ndemi pusuh peratenta, bapa nande turang senina? Enggo erdahin kin terang Kristus e i bas pusuhta ntah lang? Enggo erdahin kin terang Kristus e i bas jabuta ntah lang? Enggo erdahin kin terang Kristus e i bas pelayanenta ntah lang? E, kita ngejapkenca masing-masing, janah ise si nggeluh ras kita, e, gejapna pasti. Apalagi misalna aku selaku nande, selaku Moria, pasti naras, pasti gejapkenna. Ntah lang, enggo lit terang Kristus e bas aku ntah lang. Pertama lebe i bas jabu lebe me bage. Bage pe man anak-anak. Bage pe ka pe Mamre. Gejapken Moria nge kerina terang Kristus si erdahin i bas kegeluhen Mamre e. Maka mejile idah cirem kuidah kerina Moria e me bage. Berarti lit terang Kristus i bas Mamre. Gejapna e maka lawes pe ku gereja ras ia sada pengodak sada pengole, janah cirem ia. Berarti Mamre-Mamre runggun GBKP Pantai Barat enggo erdahin terang Kristus i bas pusuhna, sehingga ernanam kap Moria terang ayona janah melikas ayona erdalan ras Mamre ku gereja. Bage ka pe sebalikna me bage. I bas kita ngikutken terang e lit je kiniseran. Bagi si nialami Tuhan Yesus, "Aku nge kap terang doni," nina. Tapi i bas maba terang e, Tuhan Yesus ngenalami kiniseran. I bas ndalanken si mehuli, Tuhan Yesus ngenalami kiniseran. La ngasup bangsa Jahudi ngaloken Tuhan Yesus. Atena Tuhan Setia seh ku dengenna, ia ndatken kemulian. Ia ndatken mahkota kemulian. Bapa nande turang senina, Tuhan Yesus e me kap penggenepen nubuat para nabi-nabi. Tuhan Yesus merupakan konsep si ibahan Dibata guna nelamatken manusia. Adi ndai dikataken, "Ola buat buah batang kayu e adi panndu mate kam janah dosa kam," nina Dibata. Enda me awal kejatuhan manusia maka seh ia ndabuh ku bas dosa ras ndatken kematen ras ndatken hukumen. Tapi perban kelengna ate Dibata doni enda, maka iberekenNa AnakNa si Tonggal. Gelah ise si tek man baNa la ndatken hukumen, tapi ndatken kegeluhen. E konsep Kerajaan Dibata. La ise pe ngasup manusia, cara manusia guna nelamatken dirina arah hukumen Dibata. Hanya Dibata ka nge reh ku doni enda, banci mbebasken kita i bas hukumen si rehna i bas Dibata nari. E maka i bas pendilo Abraham, kai nina pendilo Dibata man Abraham? "O Abraham, tadingken kutandu, berkat kam ku kuta si Kutuduhken man bandu. Arah kesusurenndu pagi, arah keturunenndu pagi jadi berkat man bangsa-bangsa." Penggenepen kai si ikataken Dibata man Abraham igenapi i bas diri Tuhan Yesus. Adi sidin i bas silsilah Tuhan Yesus, i bas kitab Matius, bapa nande turang senina, isi je ibelasken silsilah kerna Tuhan Yesus. Ibelasken silsilah Tuhan Yesus e kap Abraham. E maka pemanggilan Abraham arah kesusurenna memberkati jadi pasu-pasu man kerina bangsa-bangsa igenapi i bas diri Tuhan Yesus. Tapi e pe la teraloken bangsa Jahudi, la iangkana. Adi sinen i bas silsilah Tuhan Yesus terombo, e maka kai nina? Enda me terombo Jesus Kristus, Jesus e me kesusuren Daud, dingen Daud e me kesusuren Abraham. Abraham e me bapa Isak, Isak e me bapa Jakup, seh ku Jusup. Bapa nande turang senina, lit 14 keturunen i bas Abraham nari ku Raja Daud, 14 keturunen ka Raja Daud nari ku pembuangen Babel, 14 keturunen nari ka bas pembuangen Babel nari seh ku Tuhan Yesus. E maka Tuhan Yesus enda enggo inubuatken i bas Kitab Perjanjian Lama. Tapi bangsa Israel la ngasup ngaloken situasi ras keadaan Tuhan Yesus. E maka ia itolak. Lit perdebatan-perdebatan si rusur terjadi antara guru-guru Taurat ras bangsa kalak Farisi ras Tuhan Yesus kerna jati diri Tuhan Yesus. Lit perdebatan-perdebatan. Kai nde si ikataken Rasul Paulus? Ise kin si nulak Berita Si Mehuli e? Si nulak Berita Si Mehuli e, e me kapken kalak si perlawesna kempak kebenen. Kalak si la tek. Ukurna enggo ipepentang dibata palsu jaman enda. Janah dibata palsu jaman enda la ipelepasna kita ngidah terang si ernalsal pagi-pagi, si sangana mbincar man banta. Mata rohaninya sudah tertutup. Pentang matana erkiteken ilah-ilah jaman i bas paksa jaman Korintus ini. La ia tek. Tapi bapa nande, puji syukur kita GBKP enggo ilawat Tuhan arah kerehen Zenling Belanda, beritaken Berita Si Meriah man kalak Karo. E maka enggo dat bage kita i bas kinirajan Dibata. Enggo berhak kita ndatken hakta selaku warga kerajaan surga. Adi ndai i bas ogen si iogeken pertuanta ndai, uga hubungen antara Elisa ras Elia. Ope langa Elia iangkat ku surga, Elisa mindo kuasa man Elia, "Bereken man bangku sada bagin kuasandu, Tek nge kita lit surga ntah lang. Tek nge kita lit surga ntah lang. Katawari nge kita ku surga. I ja kin surga e? Ise kin banci ngiahi surga ndai? Adi sidah arah sejarah Alkitab enda, bahwa Elia secara langsung la ia mengalami kematen, tapi ia iangkat alu gereta angin, i tengah angin kaba-kaba, iangkat ku surga. Berarti Elia gundari enggo i surga. Kita si paksa i bas doni enda, keyakinan kai si enggo lit i bas kita bahwa kita pe pasti pagi masuk ku surga jumpa ras Elia? Keyakinan kai si lit i bas kita? Adi ndai ikataken bahwa adi enggo idahndu Jesus Kristus, berarti enggo idahndu Dibata. Kita i bas paksa jamanta enda, me la pernah sidah Tuhan Yesus. Kai dasar kinitekenta adi la pernah sidah? Baiklah adi pada jaman marenda i bas jaman Alkitab, para rasul, idahna langsung Jesus e, ngerana ia langsung. Adi kita gundari labo pernah sidah Tuhan Yesus e secara langsung. Kai nge menjadi dasar kinitekenta bahwa kita tek man Tuhan Yesus? Kai dasarna? Jaminan bahwa kita pengikut Kristus. Kai nina Tuhan Yesus? Baptislah mereka dalam nama Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Jaminan si lit i bas kita erkap jaminan si rana i bas Tuhan nari arah Kesah Si Badia si lit i bas pusuhku, pusuhndu, pusuhta kerina. Kesah Si Badia e si njaminisa bahwa kita ndatken bagin i bas Kerajaan Surga. Ise pe labo banci tek nandangi Tuhan Yesus adi la kin pendahin Kesah Si Badia si erdahin i bas pusuhna. Me melala nge penolakan-penolakan nandangi Tuhan Yesus dari zaman ke zaman. Melala penolakan-penolakan nandangi Tuhan Yesus seh ku zaman enda, seh pagi ku akhir zaman. Semakin besar penolakan terhadap Yesus Kristus sebagai Tuhan dan disebut sebagai antikris. Melala berbagai cara kerja antikris guna memutarbalikkan fakta, guna negu-negu kalak si erkiniteken. Melala cara. Salah sada cara si dialami Tuhan Yesus. Ence Tuhan Yesus ibaptis i Sungai Jordan, ibaba Ia ku padang gurun, icubai Ia i je. Ise ncubaisa? Iblis. En kegelapan en. Iblis adalah bapa daripada kegelapan. Tuhan Yesus sendiri icubai. Ya, adi ndai melihe kam, ubahken batu ena, nina. Suruhna Tuhan Yesus ngubahken batu jadi roti. Jadi, iblis adalah ahli observasi, ya. Dan iblis adalah ahli strategi. Dia membangun penelitian pribadi manusia guna banci menjatuhkan manusia. Mulai dari awal penciptaan, seh pagi ku kedengen zaman, iblis tetap bekerja, melakukan observasi ras penelitian man kalak si erkiniteken guna banci terbalikkan fakta ras ndabuhken kiniteken kalak si erkiniteken gelah ulanai tek man Tuhan Yesus. Cara kerja iblis. Me si inget nge kuga cerita Ayub. Sangana Ayub reh Dibata nina man iblis, "Me idahndu me hambaku Ayub?" "Kuidah," nina iblis. E maka iban iblis pernyataan, "Aku enggo kuidah Ayub. Tentu ia erkemalangen man bandu, saleh ia sebab kai? Berkat-berkat materi, berkat-berkat jasmani enggo melala ialokenna. Cuba min buatndu e keringatenndu tading kena kam." Berarti dahin iblis e ku jah ku jenda mengobservasi ras meneliti. E maka ula kita melantar ku gereja pe reh iblis. Ula kari akapndu kalak si erkiniteken ngenca bas gereja nda, iblis pe je. setia man Tuhan. Bage ka pe ketika Tuhan Yesus icubai Iblis, "Adina melihe kam, ubahken batu ena." Si peduaken ibabana ku datas bukit si meganjang. "Dabuhken bandu, adi kam Anak Dibata, me itangkap malaikat nge kam," nina. Berarti lit sada cara strategi Iblis guna ndabuhken Tuhan Yesus. Bage pe ketika Tuhan Yesus ibabana ku sotoh rumah ibadah si meganjang, "Enggo idahndu kerina doni enda. Adina atendu man bandu doni enda, sembah Aku." Kai nina Yesus? Lit tertulis, "Ula cubaindu Tuhan Dibatandu, hanya Dibata nge patut isembah." Bage pe kita bapa nande paksa jaman enda. I bas ilah-ilah jaman Korinti enda pe lit erdahin seh guna. Melala akapndu godaan-godaan si erbanca kita ndabuh ku bas dosa, godaan-godaan i bas kita banci ndabuh i bas Dibata nari. E maka hati-hati, Iblis tetap bekerja melakukan observasi ras penelitian man banta i ja titik lemahta. I bas kelemahenta e me kita kari icernggemna, janah banci kita ndabuh ku bas dosa ras sirang i bas Dibata. I bas kemajuan jaman gundari, i bas kemajuan teknologi anak-anak muda, ya, dunia internet, dunia maya, bisa mengakses berbagai macam ilmu pengetahuan. Lanai lit keterbatasan doni enda, ja pe jelma banci kita ngerana. Ya, anak si nomor 2 khusus kami di Jakarta, dia sekolah i ja. Ya, bas STAN. E maka adi tedeh ateku membuka Skype, kami ngerana, kuidah ia, ayona, idahna ka, anakku, buka pun kam kertang sitik, kam kertang, latih kam sekolah ini. Jadi lanai lit batas. Aminna kita i Medan, anakta i Jakarta, enggo ersada doni enda banci si pengidahen kita ngerana. Janah hati-hati dalam internet dunia maya, banyak trik-trik setan erbahanca kita ndabuh i bas dosa. Terutama anak-anak muda. Bagaimana anak-anak muda bisa jatuh ke dalam dosa pornografi, ya, seks bebas. Ini merupakan kecanggihan i bas jaman enda si mabai kita, sebab inubuatken i bas akhir jaman man Daniel, pada akhir hari terakhir nanti, ilmu pengetahuan semakin tinggi. Melala anak-anakta lanai erkiniteken sebab enggo pande ia. Lit pupus kaka si nomor 2, ia sekolah i ITB. Kai nina, "Bi, tolong doakan saya." Karena kenapa, Nakku? Makin banyak teman-teman kami yang menjadi ateis. Karena kai? Pemeteh si nibat e i bas ia menjadi Dibata. Lanai ia tek ngening mujizat kuasa Dibata, bahwa kai si terjadi merupakan hasil pemikiran dan ilmu yang dia dapatkan. Gundari ia enggo kadet beasiswa Inggris. Ya, beasiswa i Inggris. Ihubungina aku melalui emailku, "Bi, saya mau curhat sama Bibi. Bi, tolong, Bi, doakan saya." Kenapa, Nakku? Ketika saya beribadah di sini, yang beribadah semua yang muda-muda lanai ku gereja, hanya tua-tua. Ya. Dan banyak tantangan-tantangan si hadapina, pergumulan-pergumulan si hadapina. Ya. Dia beasiswa duana ku Inggris, abangna ras adikna. Ya. Jadi, tolong doakan aku, Bi, dukung dalam doa. E maka, dan kirimkan ayat-ayat firman Tuhan untuk menguatkan aku supaya lebih memahami tentang kasih Bapa. Jadi, kuidahna kehidupan-kehidupan di berbagai belahan dunia enda enggo menolak kerna ketuhanan Jesus. Enda me tantangan-tantangan i bas jamanta enda. Bapa nande turang senina, marilah kita sebagai kalak si erkiniteken, tetaplah kita natap ku terang Kristus. Uga kita menghadapi tantangan kuasa kegelapen si perlawesna kempak kebenen, gelahna ula kita ipepentang ilah-ilah jaman si genduari enda, tapi tetap kita setia i bas kinitekenta. Kita ngasup ngidah kemulian Kristus e i bas kegeluhenta. Marilah kita semakin menguatkan diri di dalam doa, terlebih-lebih kangen orang tua kami si enggo lansia. Marenda mungkin waktu muda kam melayani aktif pelayanan, tapi gundari kam enggo lansia, lanai ngasup, aku pe pagi seh kami ku je. Aminna pagi gundari ngasup ku jah ku jenda, ngasup ku jah ku jenda, tapi pagi seh nge pagi masa lansia. I bas masa lansiandu, bapa nande turang senina nande kami, bapa kami, jadilah kam jadi pendoa syafaat. Totoken kerina anak keluarga, gereja, serayan Tuhan. E maka erguna denga, banci kam jadi terang aminna pe kam enggo lansia. Ertoto jadi pendoa syafaat. Totoken kerna kiniteken anak-anak, keluarga. Totoken kerna si erdahin gereja. Bage pe marilah kita menjadi saksi yang hidup. Ya. Kita memberitakan Injil arah kegeluhenta, arah sikap hidupta. Mencerminkan kemulian Kristus i bas kegeluhenta, arah si kari nungkun kalak ise nge ndai. Kalak Kristen i ja ia beribadah, GBKP Pantai Barat. Jadi marilah kita melawan kuasa kegelapan, ilah-ilah jaman enda, arah membangun hubungan secara pribadi ras Tuhan, arah doa. Aku yakin ras percaya, bapa nande, kerina kam si jenda enggo lit jadwal saat teduh, enggo lit, enggo lit. Bage me dak erpagi-pagi langsung membangun hubungan dengan Tuhan, menyembah Tuhan, membaca firman Tuhan, e maka melakukan aktivitas. E yakin aku ras percaya enggo lakuken. Janah nandangi tunduh ka pe, menyerahkan kepada Tuhan seluruh aktivitas kita sepanjang hari ini dan membangun satu evaluasi ras Dibata i bas buat tunduh. Tuhan, enggo kulakoken sada wari enda sesuai ntah lang kegeluhen si kulakoken bagi kataNdu ntah lang. Kai nina Tuhan Yesus, "Adi keleng atendu Aku, lakoken perintah-perintah." Adi keleng ateta Tuhan Yesus, adi enggo sieteh pengorbanen Tuhan Yesus, berarti kita harus ngelakoken kata Tuhan Yesus. Melakukan firman Tuhan, melakukan pedah-pedah si rehna i bas Tuhan Yesus. Jadi buatlah jadwal pembacaan Alkitab. Karena iman timbul dari pendengaran akan firman Allah. Biarlah iman kita semakin bertumbuh melalui pembacaan firman Tuhan. Biarlah iman kita semakin bertumbuh melalui kesaksian-kesaksian si lit bas kita. Uga nge belinna kuasa terang e enggo erdahin i bas kegeluhenta, sehingga kita mengalami perubahan i bas kita tek erkiniteken man Tuhan Yesus. Setiap hari, setiap hari kita diperbaharui menuju kesempurnaan di dalam kepenuhan Kristus. Terang kemulian Kristus si enggo naluken kematen. Tuhan Yesus enggo naluken kematen. I bas Ia keke i bas mate nari, janah nangkih ku Surga. Enggo isikapkenNa ingan man banta, maka reh Ia pagi si pedua kaliken guna ngalo-ngalo kita. Em kebahagiaanta, em sukacitata, em kebahagiaan Rasul Paulus. I bas ia ngelayani, memberitaken berita firman Tuhan, mengalami penolakan, kadang sampai dihina, ditolak, seh maka ia ibunuh pe atena ia, melala tantangan, tetapi pandangannya adalah pandangan kepada kemuliaan si reh. Sebab kegeluhen manusia lit batasna. 70, 80 tahun adi megegeh, lebih daripada 80 tahun. Kiniseran ras pinakit nari ngenca ayang-ayang. Marilah kita sebagai makhluk ciptaan Tuhan, si ibereken Tuhan banta akal, pemeteh, guna ngangkai kai maka kita lit i bas doni enda, emkap guna naksiken kemulian Tuhan, guna ersaksi ras kai tujun nina, "Man kai kari nari, Bapa, bene mate nge?" Lang. Tapi kita ipercayaken Tuhan guna menatalayanken kai si i bas kita. Seminggu marenda kita enggo melakoken penatalayanen, menatalayanken kai si enggo ipercayaken Tuhan man banta, berkat materi, berkat jasmani, pemeteh si lit i bas kita, si tatalayanken gelahna banci menjadi berkat, gelah terang kemulian Kristus e banci ersinalsal i bas kegeluhenta. Kai nina Tuhan Yesus, "Jadilah menjadi garam dan terang dunia ini." Ketika kamu menjadi garam dan terang dunia ini, maka Dibata ipermuliakan, Dibata Bapa ipermuliakan. Marilah arah kegeluhenta Dibata Bapa ipermuliakan. Amin. Mari ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, bujur Tuhan, KataNdu enggo ialoken kami. Kuasa KesahNdu si Badia, si membuka pusuh peraten kami, gelahna ngasup kami ngaloken KataNdu e. Jadiken pusuh kami bagi tanah si mehumur, gelah benih-benih Kata Dibata si icecarken enda banci turah erbuah 30, 60, 100 kali lipat. Pedauh Kam kerina, Tuhan, kuasa-kuasa kegelapan si atena nangko kemulian Tuhan, nangko Kata Dibata i bas pusuh kami. Kuasa Kesah Si Badia si peturahsa i bas pusuh kami, ras si pengasup kami guna ndalankenca i bas kegeluhen kami. I bas Jesus Kristus reh kami ngadap man baNdu. Amin.